ꯁꯤ ꯍꯋꯥꯏꯖꯥꯔ ꯌꯣꯟꯕꯗꯀꯣ ꯍꯪꯒꯥꯝꯁꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ 3 ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯤ 2ꯗꯤ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯂꯨꯄꯥ 50-50ꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ bok choijisu puthokjarake ko ado sise akhoi kaka akhoi gidi samthong oina charaga chaiba ado ayambana mi sise sagumba hapasu chaba yam hawe na haire ado sisu puthokjarake mayam bisisu mayam haidi phadi phajare phagalakta ngai de ado makadi kaya hekningai le yaudri ko ado isu packet ani gumbadi puthokjarake sisu mayam hawai matonje sagi hawai marudu nate ko yumgi chimubi haibadune mayam chimubi adagi makhyat mubi kaina ga hainabaduni ko sigi hawai matonji ju packet ani dang puthokjarake mayam snow no lawi he susin nungai perukse sisu singju jaba yam hawbani ko ado sisu packet ani khitang hapjarake ado yamna di puthokpadi haidi pharak tare ba yamna kupi sidi phadi phajare eba ko ado ma se khitang watli ado len bada pharak tana lelaga di ma se amu phatte haeba ko hana di hoi khangam deba aduduna sidi mathangi hawaijar puthorokpado adudo ina tawjarage mayam adudaga mayam haidi yumdaga phone toraga si khakpiramo hangamdo egi khakpiramo kaina ga haibado adudi akhoi lawjararoi ko lawjararoi ji warobi basu yade ahanba ada dum ngaibiramaga aduda lawge na lawgibado ahanba mina lawgibado adudo ina pijagani ko mayam haidi akhoina sum yoliba kholiba je kasu yam puthokbai wande mayam gi bitta sum nungaina ba tawjabani ko mayam warobi yade